Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuanku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan. Lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai kurenah, kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ndak baitu doh, Angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi se lah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Ah, itu salah manuruik ilmu bahasa. Iyo. Kan iyo baitu nak, Jo? Iyo, iyo, iyo. Hah? Salah gadang urang-urang ko, ko. Ha, baa salahnyo? Tulih sajo lah manuruik asalie ka dia tu. Ha. Itu kan nak modern-modern jo dek, eh. Ha, kok ka sudahnyo jadi tenggen. Ha, jadi baso tu adolah baso Rajo Angek. Iyo, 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 batua, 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 batua. Ah, Rajo Angek. Hah? Baa Rajo Angek? Sia nyo nyabuik namo den tadi tu? Sia? Tadanga di den namo den sabuik-sabuik, Rajo Angek, Rajo Angek, baa. Ah, Mak Rajo, duduaklah dulu, Mak. Iko, minum kopi ge lah dulu. Oh, Mak Rajo, iko baa ko ka kaniang ko lah anu je, baa ko caro? Angko lah sabuak muko Mak ko, ha? Digigik panyangek tadi tu, nak. Atau bacakak ge jo Mak paja. Kopi sting lah dulu ciek je lah, weh. Ko lah parkaro sambuk-manyambuk tu. Wah. Ka dipakean ko atau agak jaliang? Jan disariang. Lah sambuk bana muko Mak tadi. Ah, cubo dangakan parasaian nan den idokan lah. Ha, ado. Mangko ka tibo macam nangko, ko kaadaan muko den. Baa tu, Mak? Iko ko ulah rasian ko. Ha. Ulah rasian kan, Ngku? Sia nan barasian? Barasian. Oh, bamimpi. Barasian, Mak, tu. Iyo, iyo. Bamimpi, jalai-jalai lah awak. Malam kapatang lah. Sadang lamak-lamak lalok, tibo rasian. Rasian nan mambuek den ampia mati kajuih. Ah, astagfirullah. Nah, rasonyo macam nangko. Alah. Padek, padek. Wah, den pai baburu ka Puntaran Kaling. Eh, tunggu sabanta. Puntaran Kaling ko Puntaran Kaling. Mana? Di ma ko, Mak Jo? Puntaran Kaling di kampuang den di Sungai Batang. Oh. Oh, di Sungai Batang. Di Sungai Batang. Ado rimbo sinan namonyo Puntaran Kaling. Oh, iya, iya, iya. Alah, dangakanlah dulu, jan, dangalah. Jadi, jadi. Anok son tadi. Indak lamo sasudah anjiang dilapehkan, lah, Ya. urang lah bakacau. Ha. Yo. Urang baburu gadang ko. Oh, iyo, iyo. Iyo, bana bakengkong salah anjiang angkong tu. Nan awak sato maminteh ka lurah ko, tu awak pangka lah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tu, Mak. Iyo. Kalau lai babi-babi tangguang den guliak, nah, iko ka pangana dalam ati. Oh, nah, iyo, iyo. Den lanteh ngan den, tapi jan babi gadang bana. Nah. Iyo, iyo, Mak. Iyolah, sabanta antaronyo babi lah batahan. Hah? Basudah den caliak, ruponyo babi rambai, angku-angku. Oh, babi ketek tu, Mak. Ketek tu. Babi sagadang rambai. Babi ketek iko janyo. Babi rambai ko bukan babi sagadang rambai. Babi rambai, babi gadang, paunyi rimbo di sinan. Yo, tambuah, yo, tambuah. Babi jadi-jadian. Barambai-rambai, Mak. Nah, bulunyo silap pirang. Iyo, iyo, Mak. Sainnyo bakaluak. Balakoh-lakoh bak bunyi urang mampalagokan timpurung kalau nyo lari. Ah, bulu kuduaknyo se lah sarupo jo sapu ijuak. Jo sapu ijuak? Tu kagadangannyo. Wai, wai, wai. Yo, bana. Tebainyo Allahu Rabbi, angku-angku, sagadang anak kabau. Ya, ya, itu basobok. Ayo, ayo, ndak lanteh angan den, kudo kulo mancanang ko caronyo. Ya, den. Kalau talakik disimbangnyo, ayo ndak babangkik lukah ko tu. Jangkang sinan yo. Lumuh, ya, nak? Iyo. Ndak dapek aka lai ba den panjek batang palo. Oh. Hah? Aku mamanjek ko duo kasanat ko. Yo. Nan partamu manyalamaikkan diri, nan kaduo manonton dari ateh batang kayu. Ah, batua. Ah, ya. Manonton mak dari batang kayu tu. Ah, itu. Terbone ke baca kau, ya? Ah, dangalah. Ayo bana lapeh urak-urak mancaliak babi batahan angku-angku. Iyo, iyo. Gacik lah ratik bakuliling mangapuang babi. Baik, Om, di. Sadangkan baliau ko, ya, babi nan rambai tadi ko, di tangah malasau anjing, nama nan mahampia diseimbangnyo, nama nan mahampia dilantaknyo, ha? Iyo, bana, ndeh, ndak dapek aka doh mancaliak tu. Kupak-kupak anjing dibueknyo, ndeh, mah. Balasau-balasau kanai sainnyo. Batua peti, ya. Iyo, wadelah badansu pulo dari ateh palo. Tambah anjing, au, ilawai nyo den. Iyo, bana bahinsau angku pun ndak gara-gara doh. Iyo. Marah, marah, marah. Babi nomor 7, ah. Babi nomor 7, ya? Babi nomor 7, ah. Ah, ya. Anjing marah. Nomor 7, ya? Oh. Ai, ye, dapek den, dapek den, nah. Nah, anjing sabaleh, nah, sabaleh anjing. Sabaleh, ai, ko janyo. Bapuluah banyaknyo anjing gadang-gadang nan bakuampeh. Oh. Sabaleh. Banyak, ya, ya. Paling di muko anjing gabak punyo urang pintu kabun Bukik Tinggi tu, ah. Sabaleh anjing. Balain kaji doang. Dangalah dulu, ka bataruih ko indak ko carito ni? Taruih lah, taruih lah. Taruih, taruih. Lah, dalam lamak-lamak manonton partampuran tadi, Iyo, Mak. Tibo-tibo tadanga di den malasuih-lasuih di ateh kapalo den. Iya, ko lah. Nyo, eh. Iyo. Iyo, dicunguak kalah kapalo ka ateh. Ha. Ruponyo ula gadang, angku-angku. Ula gadang, Mak? Sapandai disalimau lai muncuangnyo dari kuduak den. Oh, pompong si Jemeyah nyo den dalam ati. Ha? Kojo, ka makalari. Ha. Lah baragak-ragak den ka turun. Tapi di bawah ikua den babi gadang mananti pulo. Allah. Ha. Paluah lah sagadang-sagadang jagung, angku-angku. Badan lah horat katakutan. Iyo, iyo, Mak. Pendeknyo lah mancuru se kaia di sarawa. Lasuah aja kau, ya? Iyo. Lasuah aja, Mak. Ah, ruponyo, alah, dek tasorong garik tadi, den haek ula gadang tadi jo kain karung. Alun tangan ka manggarik lai, lihia den lah digalung inyo. Astaga. Awak lah kacakuik-kacakuik. Iyo, Mak. Ha. Baa lai? Balambun jatuah samo jo ula. Ondeh. Tibo di bawah, babi rambai lah manyurembang pulo. Nah. Digisa-gisakannyo ka rumpun palo, angku-angku. Sahinggo basusun ko rasonyo tulang rusuak den ko ka balakang, ha. Yo, bakumpua tulang rusuak mak tu, yo. Bakumpua tulang rusuak mak, yo. Yo, kini bakumpua aja ko baru. Ah, itulah buah rasian kapatang, angku-angku. Yo, yo. Ruponyo lah, jatuah balambin dari batang palo tadi, iyo bana tahumban jatuah ka bawah tampak tidua. Oh. Ah, aiko. Nampak aiko kaning nan ko, ah. Oh, itu mangko lah langkak tu, tu, ya. Itu sababnyo kaning ko tasulayak dibueknyo. Jadi, iyo, Mak. Jadi, Mak, nampak nan tasulayak tu ruponyo lah kanai suduk tampek tidua, yo, Mak. Ndak kanai koi basi ko doh. Tapi dangalah, disambuiknyo di tunggak ubek rangik di bawah. Oh. Ah, awak jatuah tadi ko, eh? Untuang tabuak, eh? Kan ado kaleng, ado ubek rangik tu, ah. Iyo, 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 iyo. Bal tapanca ko, kini ko, ko darah siko ko. Allah. Untuang ndak kanai mato. Sadionyo kok kanai kan baromai-romai. Kalau lah buto iriak, kana lai beko. Nasib baiak juo tu, Dema Rajo Kuala Bantun. Nasib baiak, ko janyo lah macam nangko parasaian awak, nasib baiak juo janyo. Kopi minum lah, ko dingin lah. Jadi. Alah, den ka pai dulu lah, ngan antu satunyo carito den. Kama, Mak, kama, kambai kama sakali, Mak, ko, ah. Ah, nak disuntik juo lah ka mantari saketek. Ah, ko, badan ko takuik tatanuih ko. Eh, Mak, iko nan balakek di kaniang ko, ubek nan balakek ngah. Iko talua karuik lawah se baru ko nan batambah kan siko. Nah, Iya, iya, iya. Iko ubek caro lamo ke? Iya, iya. Sajak tadi bana mandanyuik-danyuik bana rasonyo, ado ka pai lai. Ah, Mak Rajo, Mak Rajo. Ayo, hati-hati lah di jalan, elok-elok. Sampai ko tasungkua pulo, nah. Indak, indak. Indak, indak baa doh. Nah. Ndak, balalu ndak ka diantar rumah sakik? Indak, takao jadi den surang. Ko nan lain-lain kanai. Ado ka pai lai yo. Ah, itu kan lah jaleh dah, tu ah, mimpi Mak Rajo Angek tadi, nah. Iya, iya. Ula 32. 32, iya, iya. Ah, catat lah, catat lah. Babi 07. Babi 07. Ah, anjiang? Anjiang 11. 11, Mantari. Ah, baa macahkannyo? Cubolah dah. Cubolah, Mantari. Iyo, ajuan ka dipacahkan itu, ah. Ah, 32 pasang, ah, 07 habih. Ah, 11. 11. Tapi, lain, lain, lain. Jan lupo maambiak nomor gaib, eh. Ah, iya, iya, iya. Misitik, eh. Iya, iya, betul tu. Sudah tu ampek angko, eh. 3207. Arati e, ula di ateh, babi bawah. Babi di bawah. Ah, indak itu doh. Banyak. 07 11, babi di muko, anjiang di balakang. Eh, anjiang ndak satu bagai doh. Ah, banda. Sabauk nan manjadi musuah Mak Rajo Angek ko adolah ula jo babi. Kalau, iyo, iyo, ko ah. Kalau ndak baitu, ah, pasang se nangko paburu. Paburu? Urang paburu kanai buru. Manga paburu? Jadi, nomornyo dibaliak. Ah, rancak juo. Iya, iya. Pendeknyo kito raja sasado alah, eh. Mimpi ko di mana-mana sabana padek ko mah. Ambo mamasang 1000, 1000. Iko lah jaleh takongkang gadang tu samang. Ah, kalau ado ndak jo. Den pasang 5.000. Iyolah, di lego si lupak. Nan sakali ko dari ajo. Yang lo nan kataniayo, ya. Kito habis-habisan sakali ko. Kok tabuak mimpi den ko, ha? Tabuak ko apo, Pak? Iyo, kalau sakironyo lai kanai ko. Iya, iya, iya. Den balikan Mak Rajo Angek tu mek ketek ciek. Tu apo tu? Ah, ibo awak mancaliak, eh. Sabab baliau kan manggaleh ubek. Oh, iyo, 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 iyo. Manggagau-gagau. Andak pandai, ndak pakai mek bagai, kan ibo awak dah. Nah, baa kok ndak kalua nomor tu? Oi, disumpahan gaek di katumbuahan madu tu. Ah, pendeknyo, kalau tabuak nan 5.000 sakali ko, ah. Ah, tabuak ko, ah, ko? Ah, iyo, kalau salasai tu dah. Iya, iya, iya. Ah, ambo manarimo limo kali 60.000. 60. Ah, 300.000 sado nah. Ah, kan lah pulang pokok salamo, kan? Ambo kalau tabuak, eh, kalau tabuak di ambo, ampek angko, jadi lapau ko restoran ambo buek. Ambo bali Honda itiak ciek. Itu Honda itiak. Honda itiak tu Honda bebek. Caro kini ko, ah. Iyo, iyo. Ah, sudah tu ambo bangun rumah. Wow, wow, wow. Batingkek duo. Pokok mewah. Induak bareh, induak bareh. Induak bareh. Batambah. Kalau induak bareh ambo. Eh, ini batambah lah, noh. Batambah ka batambah, itu nak urusan awak tu doh. Kalau lah jodoh, entahlah, ya. Tapi itu jo. Kalau lah mamasang 1000, aka bara bana lah pitihnyo tu jo. Ampek angko ambo pasang 10.000. Bara pitih tu? Duo angko 1000-1000 je. Ah, ndak baitu doh. Daripado maota-ota se ndak ka sampai nak, ah. Ah, capek kini ko kito ambiak nomor tu kini-kini ka. Ah, kelah, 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 iyo. Ah, nan malam ko kan nyo baputa ko ka. Ah, itu kito ambiak kini ka. Ah, lah, kelah.